Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ куракансем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова. Светлана Анатольевна, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун, Марина. Пирӗн телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр, Светлана Анатольевна? Кӑҫал эпир Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул тултарнӑ тесе ирттеретпӗр, тӗрлӗ мероприятисем хатӗрленӗ. Ҫавна пула ман телекуравҫӑсем патне ҫакӑн пек ыйту. Иван Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халал пур. Вӑл вырӑсла та, чӑвашла та ҫырнӑ ҫав халала. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать чӑвашла панӑ халал вырӑсла куҫарнӑран? Паллах та, кам тӗрӗс хурав парать, эпир ӑна валли парне хатӗрленӗ. Ҫак кӗнекене Раҫҫей картти, тӗрленӗ картти кӗнекене парнелеме хатӗр эпир. Питӗ чаплӑ парне. Хисеплӗ куракансем, ҫак парнене ҫӗнсе илессишӗн эсир тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Эпир ҫак самантран пуҫласа сирӗн хуравӑрсене кӗтетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ 57 29 56. Чӑнах та парне ӗнтӗ калама ҫук паха. 175 ҫул терӗмӗр пирӗн вӗрентекенӗмӗр, гуманист, чӑваш халӑхӗн кӑна мар, Атӑлҫи халӑхӗсем хушшинче нумай шкул уҫнӑ тӗлӗнмелле пысӑк ҫын. Эпир халь кӑна мар, ака уйӑхӗн 25-мӗшне кӗтсе илсе мар, ӗнтӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнченех тытӑнтӑмӑр ҫак уява паллӑ тума. Ман шутпа, ӑна чи малтан нарӑс уйӑхӗнче музыка фестивалӗнчен пуҫланчӗ пуль вӑл. Чӑнах та, Марина, эпир кӑҫал республика Пуҫлӑхӗ распоряженипе пирӗн план ҫирӗплетнӗ. Вӑл плана пурнӑҫа кӗртме Вӗрентӳ министерстви, Культура министерстви, тӗрлӗ районсенчи администраци и тата, паллах та, кашни учреждени хутшӑнать. Эпир чӑнах та февраль уйӑхӗнчех пуҫларӑмӑр. Февраль уйӑхӗнче кӑҫал эпир ирттертӗмӗр чӑваш музыкин фестиваль, чӑваш кӗввин фестивальне, паллах та, тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем пулчӗҫ. Вӗсенчен чи палли те пӗринте Чӑваш опера та балет театрӗнче Иван Яковлевич Яковлева халалланӑ гала-концерт иртрӗ. Вӑл концерт вӑхӑтӗнче тӗрлӗ арисем итлеме май килнӗ Иван Яковлев оперинчен. Паллах та, вӑл мероприятисем малалла тӑсса пыратпӑр. Халь Иртнӗ эрнинче Шупашкар Арбатӗнче выставка уҫрӗ. Шупашкар хулин администрацийӗ тӑрӑшнипе ӑна кашни Шупашкара килекен хӑна та, кашни Шупашкарта пурӑнакан ҫын та пырса курма пултарать. Уҫӑ тӳпе айӗнче ӗнтӗ вӑл. Уҫӑ тӳпе айӗнче. Унсӑр пуҫне наци библиотекинче выставка уҫӑлать. Наци музейӗнче выставка хатӗрленӗ. Паллах та, эпир эсир тӗрӗсех калатӑр ӗнтӗ, вӑл Атӑл шайӗнче пурӑнакан халӑхсемшӗн Пуриншӗн те питӗ паллӑ ҫын пулнӑ Иван Яковлев. Ҫавна пула эпир Тутарстан Республикипе те пӗрле ӗҫлетпӗр, Ульяновски облаҫпе те пӗрле ӗҫлетпӗр. Пӗрле вӗсемпе тӗрлӗ мероприятисем эпир палӑртнӑ ирттерме. 25 апрельте, паллах та, Чӑваш драма театрӗнче пысӑк мероприяти палӑртнӑ хамӑра валли. Унта ытти регионсенчен те хӑнасене чӗннӗ эпир. 17 апрельтен вара Мускавра Госдумӑра выставка ӗҫлеме пуҫлать. Ӑна Вӗрентӳ министерстви хатӗрлет, эпир те пулӑшатпӑр. Пӗр эрнене пӗр эрне ӗҫлемелле вӑл выставка. Мӗнле курав пулӗ вӑл? Унта музейри экспонатсене истухатпӑр, архиври документсене те истухатпӑр. Паллах та, пирӗн Пирӗншӗн питӗ паха, ҫав Госдумӑра пире кӗтсе илни Анатолий Геннадьевич Аксаков пулӑшнипе вӑл выставка уҫӑлать. Унта Иван Яковлевӑн пурнӑҫӗсенчен, ун пултарулӑхӗсенчен каласа паратпӑр. Унӑн халалӗпе паян мӗнле эпир ӗҫлетпӗр, ҫавӑнсенчен каласа паратпӑр Госдумӑра. Халал тенӗрен халь пирӗн телекуравҫӑсем ҫак самантра шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Тӗрӗс хурав парасса тӳсӗмсӗррӗн кӗтетпӗр. Итлер-ха вӗсене. Ырӑ кун итлетпӗр сире. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать чӑвашла чӑваш чӑваш халӑхне панӑ чӑвашла ҫырнӑ халалӗ вырӑсла ҫырнинчен? Кунта пӗр уйрӑмлӑх асӑрхарӑм эпӗ. Вырӑсла вырӑсла халала кӗскетсе куҫарнӑ. Чӑваш халӑхне панӑ характеристикӑна унта кӗртмен. Сӑмахран, эсир ҫав самант пирки калама пултаратри? Тӗрӗс калать. Чӑнах та, пӗр абзацӗ ҫук. Чӑваш халӑхне характеристика панине вӑл вырӑсла. кӗртмен. Ҫак Ӑна кам та пулсан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитессе шанатпӑр эпир. Эсир калаймастӑр пулсассӑн, кӑларӑм ӗҫлениччен кам та пулсассӑн ҫав сӗнӗве, ҫав вырӑна вуласа е каласа парӗ-ха тесе шанса тӑратпӑр. Госдумӑри курав терӗмӗр, мӗнле сумлӑ Раҫҫей шайӗнче ҫапла вӗт. Унсӑр пуҫне Академи драма театрӗ гастрольпе тухса каять икӗ спектакльпе эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх. Чӑнах та. Паллах ӗнтӗ вӑл пысӑк сумлӑ ҫӗршывӑн тӗп хулинче. Чӑнах та, кӑҫал республика шайӗнчен пулӑшнипе Чӑваш драма театрӗ 28-мӗш, 29-мӗш апрельте Мускаври Пушкина халалланӑ театрта хӑйсен спектаклӗсене кӑтартать. Вӗсенчен пӗри вӑл вӗри юнлӑ ҫемҫе чун Константин Иванов халалланӑ, вӑл унта Нарспи поэмӑна мӗнле ҫырнине каласа парать. Вӑл спектакльте тӗп, тӗп сӑнарӗ, паллах та, Иван Яковлев. Ҫавна пула эпир вӑл спектакле илсе тухатпӑр Мускава. Вӑл театрта, Мускаври театрта фойере эпир хатӗрлетпӗр выставка наци музейӗпе пӗрле. Эпир театра хамӑрӑн юлташсене, хамӑрпа пӗрле ӗҫлекен ҫынсене, Мускавра ӗҫлекен ҫынсене чӗнетпӗр. Унсӑр пуҫне Мускавра пӗлетпӗр ӗнтӗ Чӑваш Республикинчен тухнӑ нумай ҫынсем. Вӗсем те пырса курма пултараҫҫӗ ҫав спектакльсене. Унсӑр пуҫне вӗри юнлӑ ҫемҫе чунсӑр пуҫне Яков Ухсай ҫырнӑ поэмӑпа лартнӑ спектакле «Шуйттан чури». Ҫав спектакле кӑтартма паллӑ тунӑ эпир хамӑра валли. Паллах та, Чӑваш драма театрӗнчен пур артисчӗ те тухмалла. Пысӑк делегаципе капӑр Мускава шанса тӑратпӑр. Вӑл чӑваш культурине те, чӑваш халӑхӑн чӗлхине те пире тепӗр хут Мускавра каласа пама май парӗ. Яковлевӑн тӑхӑмӗсем ӗнтӗ мӑнукӗн ачисем те, эпир тӑванӗсем юлнах та пурӑнаҫҫӗ Мускавра вӗсемпе ҫыхӑну пур-и? Вӗсемпе ҫыхӑну пур, пире пулӑшать тепӗр хут калатӑп Анатолий Геннадьевич Аксаков. Вӑл тӑрӑшнипе, вӑл пулӑшнипе халь пирӗн чӑваш издательстве, издательствинче мар, кӗнеке издательствинче мар, ИПК Чувашинче тухаҫҫӗ икӗ кӗнеке. Вӗсем ҫывӑхсӑм вӑхӑтрах пирӗн библиотекӑсене ҫитмелле ҫав депутат пулӑшнипе. Пирӗн наци библиотеки те конференци ирттерет тенине илтрӗм эпӗ Мускав шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче. Чӑнах та ӗҫсем нумай палӑртнӑ. Наци библиотеки, наци музейӗ Мускавра та, Казань, Хусанта та, Ульяновскра та эпир мероприятисем палӑртнӑ. Ҫулталӑк хушшинче ӗҫлӗпӗр. Хамӑр патне те вӗсене, вӗсен ученӑйсене, вӗсен филологӗсене чӗнетпӗр. Хамӑр та вӗсем патне тухса тепӗр хут сӳтсе явӑпӑр. Халь ӗнтӗ ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ шӑпах Яковлев ҫуралнӑ кун ҫывхарать те-ха ӗнтӗ. Ҫав эрнере хамӑр патра мӗн иртет? Чӗмпӗр, паллах ӗнтӗ, унта Иван Яковлев чӑваш шкулне уҫса пӗтӗм чӑвашӑн чӑн-чӑн университет тума пултарнӑ та вӑл, паллах ӗнтӗ, вӗсем пирӗнпе пӗрле ӗҫлесе пирӗнсӗр те ирттереҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Хусан та ҫапла. Хамӑр патра, шӑп хамӑр патра. Тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем эпир диктант ирттеретпӗр Иван Яковлева халалласа. Унсӑр пуҫне наци библиотекинче те конференци уҫӑлать. Эпир ун пирки каларӑмӑр. Тӗрлӗ ученӑйсене чӗнетпӗр хамӑр патне. Наци музей, наци музейӗнче те выставка уҫӑлать. Кашни библиотекӑра, кашни культура учрежденинче эпир Иван Яковлевича халалланӑ мероприятисем ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне ялти библиотекӑсенче, ялти культура учрежденийӗсенче те Эпир выставкӑсем хатӗрлетпӗр. Вӗсен ун кӗнекисене тепӗр хут ачасемпе вулатпӑр, ун халалне тепӗр хут вулатпӑр. Паллах та, вӑл пире питӗ пулӑшӗ ҫавӑ малалла ӗҫлеме. Светлана Анатольевна, эпир ӗнтӗ халь ҫак самантра телеэкран умӗнче ларакан куракансене халал пирки ҫӗнӗрен аса илтертӗмӗр, халала ҫӗнӗрен вулаттаратпӑр, мӗншӗн тесен вӗсен тӗрӗс хурав памалла-ҫке-ха ҫак чаплӑ кӗнекене ҫӗнсе илмелле. Тепӗр шӑнкӑрав пирӗн студие ҫитрӗ, итлесе пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире, эсир уҫӑ эфирта, калаҫӑр, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Алло, мана илтетӗр-и? Итлетпӗр сире, ырӑ кун. Аха, эпӗ хуравласшӑнччӗ. Чӑнах та, унта вариантӗнче, чӑвашлинче, унта тусӑмсем патне, тӑван ҫыннӑмсем патне, чӑвашсем патне Эсир вуласа пама та пултаратӑр. Обращаться тӑвать тетпӗр вырӑсла каласассӑн. Вӑл вӗсене чӗнсе калатӑп тет-ҫке халин. Вӑл калать, сирӗншӗнех эпӗ тет, ҫунатӑп тет, сирӗншӗнех шутлатӑп тет. Пӗтӗмпех тет манӑн кунта тӗрӗссипе ӗнтӗ халӗ те акӑ манӑн мӗнпур шухӑшӑм сирӗн чиере куҫрӗ тесе вӑл калать. Юлашки тӗртӗмӗре пуринчен маларах тата сире каласа хӑварас тетӗп. Вӑт ҫак абзацне эпӗ курмарӑм. Вырӑссенче. Светлана Анатольевна йышӑнатӑр-и хурава? Йышӑнатпӑр хурав, чӑнах та Анчах та туллинрех хурав пулсассӑн, тӗрӗсрех хурав пулсассӑн кӑмӑллӑ пулнӑ пулӗччӗ ҫапла вӗт. Ҫак чаплӑ сумлӑ кӗнекене телекуравҫӑсем патне, ҫӗнтерӳҫӗ патне ҫитерес килет. Эпир ҫапах та туллинрех, тӗрӗсрех хурав кӗтетпӗр ҫапла вӗт, Светлана Анатольевна? Вуласа пама ирӗк паратпӑр. Хамӑр патне. Паллах, паллах. Енчен те никам та хуравламасан, хӑвӑрӑн вуласа памалла пулать ӗнтӗ ҫав йӗркене. Юрать. Каласа татӑлтӑмӑр. Паллах ӗнтӗ, ҫак пысӑк чӑвашлӑх, пӗтӗм чӑваш тӗнчи шайӗнчи пысӑк уява ирттернисӗр пуҫне ӗнтӗ сирӗн кулленхи ӗҫ-пуҫ чарӑнса лармасть. Сӑмахран, Шупашкарта 27-мӗш пӗтӗм халӑхсем хушшинчи фестиваль иртрӗ. Нарспи история куртӑмӑр эпир ҫапла-и? Вӑл эсир ӑна хӑвӑр куртӑр-и? Май тупрӑр-и? Паллах та, вӑл Нарспине Анисим музыкине, кӗввине Анисим Асламас 30 ҫула яхӑн ҫырнӑ. 86-мӗш ҫултан, 1986-мӗш ҫултанпа вӑл наци библиотекинче упранса выртнӑ. Эпир ӑна пӗлтӗр Константин Иванова халалланӑ выставкӑна уҫнӑ чухне наци библиотекинчен архивран кӑларса выставкӑна вырнаҫтарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗпе ҫав выставкӑна пырсассӑн куртӑмӑр. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр чухне хамӑр та пӗлместпӗр пӗтӗмпех архивсенче мӗн упранса. Мӗнле паха мӗнле тупра паха, выртать. Мӗнле паха Ӑна выртать. пурнӑҫ памалла. Ӑна пурнӑҫ памалла. Ҫавна куртӑмӑр та эпир. Вара пирӗн оперӑпа балет театрӗнче ӗҫлекен ӗҫченсене, директора Андрей Викторович Попова, Данила Хабжанович Салимбаева сӗнтӗмӗр. Кайса курӑр, пӑхӑр-ха ҫав материалсене. Пулать-и унран балет лартма, ҫав Анисим Асламас шутланӑ пек. Вӗсем тӗпчерӗҫ, май килет терӗҫ. Кайран вара республика Пуҫлӑхӗн грантне пайланӑ чухне вӗсем тухрӗҫ хӑйӗн сӗнӳпе Нарспин историне лартатпӑр сценӑсенче тесе. Паллах та эпир вӗсене пулӑшас тесе шутларӑмӑр. Вара грант театр, оперӑпа балет театрне грант илчӗ, 5 миллионлӑ грант. Вара кӑҫал ҫав балет фестивалӗ валли вӗсем лартрӗҫ Нарспи историне. Паллах та, Нарспине ӑна ачаранпах вуланӑ, темиҫе хут та вуланӑ, паллах та. Анчах кашни режиссер хӑйне Кашни режиссер хӑйне, хӑйне евӗрлӗ курать. Паллах та, вӑл ташӑпа Нарспи поэмине мӗнле каламалла? Шӑпине кӑтартса пама. Шӑпине кӑтартса панӑ вӗсем темелле. Питӗ хитре балет. Эпир шанса тӑратпӑр, вӑл пирӗн балет тата опера та балет театрӗн репертуарӗн яланхи спектаклӗ пулӗ. Хитре, питӗ хитре балет. Паллах та, куракансен мӗнле кӗтсе илчӗҫ, ҫавӑ паха. Мӗн чул алӑ ҫупрӗҫ, мӗн чул тав сӑмахӗ каларӗҫ артистсене, ҫав балета пурнӑҫа кӗртекенсене. Чӑнах та питӗ хитре, пурне те сӗнетпӗр. Вӑл май уйӑхӗнче те сценӑсенче кӑтартӗҫ, кайса курма. Светлана Анатольевна, оперӑпа балет театрӗн инкекӗ кӑна мар-ха ӗнтӗ вӑл ытти театрсен те паянхи кун театр критикӗ ҫук. Вӑл театрта ҫеҫ те мар-ха, литературӑра та ҫапах, ҫаплах. Вӗрентме ямалла мар-и? Ҫавӑн пирки эсир шухӑша каймастӑр-и? Питӗ кирлӗ. Сӑмахран, Мария Готлиб тӗлӗнмелле лайӑх хӑйне евӗрлӗ пӗчӗк кӑна тӗпчев вӑл социаллӑ сетьсенче кӑларчӗ. Анчах та вӑт урӑх курӑнсах каймарӗҫ. Паллах та, эпир хатӗр ҫынсене, кам ӗҫлес тет, вӗсене пулӑшма. Республика Пуҫлӑхӗ те калать Олег Алексеевич Николаев, сӑмахран, Чӑваш драма театрӗнчи пирӗн пӗр ҫамрӑк вӑл халь режиссера вӗренет республика бюджетӗнчен пулӑшнипе. Эпир пӑхса тухма хатӗр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ валли критиксем вӗренес тесессӗн вӗсене эпир пулӑшма хатӗр. Унсӑр пуҫне республика учрежденийӗсем хӑйсем те вӗсем ӗҫлесе илеҫҫӗ. Укҫине вӗсем хӑйсем те вӗрентме пултараҫҫӗ. Сӑмахран, Ҫамрӑксен театрӗ вӑл хӑйсен укҫипе вӗрентеҫҫӗ режиссера Мускавра. Паллах, критиксемпе те пирӗн пек ӗҫлеме пултаратпӑр. Вӑл питӗ кирлӗ аталанушӑн. Питӗ кирлӗ. Ҫынран ҫынсенче хӑйсем килеҫҫӗ, хӑйсен килмелле, хӑйсен сӗнмелле. Ҫак ӗнтӗ парне патне таврӑнса калас килет манӑн. Раҫҫей шайӗнче ӗнтӗ чӑваш ятне питӗ ҫӗклерӗ ҫак вӑл тӗлӗнмелле карта. Чӑваш Республики пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, пӗтӗм Раҫҫее хамӑрӑн ҫӗршывӑн карттине тӗрлеттерчӗ. Ун шӑпи малалла мӗнле? Ниепле те вӑл темле пурне те, пуринчен тӳрине те тапратса янӑскер, лӑпкӑн юлма памасть пек туйӑнать мана. Ун тӑсӑмӗ пулассӑн туйӑнать. Ун тӑсӑмӗ чӑнах та пур. Эпир халь ҫак кӗнекене уҫса кӑтартатӑп вӗҫӗнче. Пӗлтӗр вӑл карттӑна тӗрлерӗмӗр. Пурин Раҫҫей шайӗнчи кашни регион хутшӑнчӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ регионсем те хутшӑнчӗҫ унта. Ҫак ӗҫе тапратса ятӑмӑр та республикӑра анчах мар, Раҫҫей шайӗнче те Раҫҫей регионӗсем хӑйсен карттисене тӗрлеме пуҫларӗҫ. Сӑмахран, ҫак кӗнекене эпир октябрь уйӑхӗнче, 22-мӗш ҫулта октябрь уйӑхӗнче типографине ятӑмӑр. Ҫав октябрь вӑхӑт, октябрь уйӑхӗ валли виҫӗ регион хӑйӗн карттине тӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Ытти регионсем те ҫак ӗҫе пуҫларӗҫ. Ҫавна пула эпир сӗнтӗмӗр 23-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче Чӑваш Республикинче регионсене пуҫтарса айтӑр-ха пӗрле регионсен тӗрленӗ картин фестивальне ирттеретпӗр тесе. Эпир ӑна палӑртнӑ 19-мӗш, 21-мӗш август уйӑхӗнче ирттерме кӑҫал. Шупашкарта? Шупашкарта. Эпир пирӗн ӳнер музейӗнче ирттеретпӗр, вырнаҫтаратпӑр ҫак карттӑсене. Паянхи куна 40 региона яхӑн хутшӑнма килӗшнӗ ҫак фестивальте. Унсӑр пуҫне пирӗн июнь вӑхӑтӗнче федерацинче Раҫҫей Мускавра Совет Федерацинче иртет Чӑваш Республикин кунӗсем. Эпир шутлатпӑр ҫак Раҫҫей карттине ҫав выставкӑра кӑтартмалла. Тата Раҫҫей Президенчӗ сӗннипе тӑваттӑмӗш ноябрьте ВДНХра ҫӗнӗ выставка, пысӑк выставка уҫӑлать. Раҫҫей ятлӑ вӑл выставка. Унта кашни регион хӑйӗн ҫитӗнӳсене кӑтартма май параҫҫӗ. Эпир ҫак карттӑна ВДНХра та кӑтартма палӑртнӑ хамӑра валли. Питӗ кӑмӑллӑ. Тата 23-мӗш ҫулхи кӑҫалхи ӗнтӗ наци проекчӗ, культура наци проекчӗ мӗнле ӗҫлесе пырать кӑҫал? Ӗҫӗсем малта нумай пирӗн. Эпир кӑҫал пӗрремӗш хут наци проект, культура наци проекчӗпе тӑватӑ музей валли укҫа илтӗмӗр. Вӗсенчен икӗ музее эпир экспозиципе тултаратпӑр, ҫӗнӗ экспозиципе икӗ музее капитальный ремонт тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн театрсем те илеҫҫӗ. Малтан ытти ҫулсенче пирӗн ача-пӑчапа ӗҫлекен театрсем илнӗ укҫа. Кӑҫал вӗсемсӗр пуҫне тата пирӗн оперӑпа балет театрӗ тата вырӑс драма театрӗ укҫа илеҫҫӗ. Паллах та, тата тепӗр пысӑк проект культура институтӗнче эпир школа креативных индустрий тетпӗр. Вӑл та ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ валли 80 миллион ҫав шкула уҫма эпир илетпӗр. Унта ултӑ ҫӗнӗ студи уҫӑлать. Ҫавӑнпа та ӗҫӗ чӑнах та малта нумай. Питӗ савӑнтаракан хыпарсем те кӗсем. Тата эсир ҫитес вӑхӑтра Чулхулана тухса каятӑр иккен. Унта мӗнле марафон? Каласа пар-ха тархасшӑн кӗскен те пулин. Кӗскен каласассӑн вӑл Сӑр тата Хусан чиккисене хатӗр халалланӑ марафона ирттеретпӗр эпир пӗлтӗртенпех. Пӗлтӗр эпир Тутарстанра, Ульяновскинче ирттертӗмӗр вӑл марафона. Кӑҫал регионсем хӑйсем пирӗн патне тухрӗҫ сӗнсе. Халӗ эпир вӑл марафона ирттертӗмӗр Мордовинче, Саранскра, март уйӑхӗнче, март пуҫламӑшӗнче. Ку эрнинче эпир ӑна Чулхулара ирттеретпӗр 14 апрельте. Кайран вара май пуҫламӑшӗнче Йошкар-Олана ҫитетпӗр. Питӗ нумай каласа парса ӗлкӗртӗмӗр эпир ҫак кӗске эфир вӑхӑтӗнче, анчах та каламанни тата нумай юлчӗ. Анчах пирӗн ун валли ҫак хыпарсене пӗлме хаҫат-журнал пур, радиоэфир пур, пирӗн эфир та пур, хыпарсен кӑларӑмӗсем пур. Сире ӑнӑҫу сунатпӑр, Светлана Анатольевна. Кашни ӗҫре ӑнӑҫу пулса пытӑрччӗ, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн пӗрлехи ӗҫ, пирӗн культура, пирӗн пуян культура. Ҫакӑнпа хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнпе сывлашатпӑр. Ӑнӑҫлӑ та илемлӗ кун пултӑр сирӗншӗн. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.